Se produce en relieves montañosos, cuando una masa de aire cálido y húmedo es forzada a ascender para salvar ese obstáculo. Esto hace que el vapor de agua se enfríe y sufra un proceso de condensación, precipitándose en las laderas expuestas al viento, donde se forman nubes y lluvias orográficas. En las laderas donde se dirige el viento, el aire ya seco desciende rápidamente, aumentando la presión atmosférica y la temperatura.